Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah bi jami'i mahamidihi kulliha ma 'alimtu minha wa ma lam a'lam. عدد خلقه كلهم ما علمت منهم وما لم أعلم. نحمده حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده ويدافع النقم، ونشكره على ما فقه من أراد له خيرا كاملا في الدين الأقوم. ونشهد أن لا إله إلا الله الذي علم الإنسان ما لم يعلم. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله الذي خصه الله تعالى بالشفاعة العظمى التي عمت كل أمة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Al-Mukarramun wal-Muhtaramun yang sama-sama tiap puluh kami hormati, Kekanda Al-Mukarram, para sesepuh, pengelinsir, para tokoh agama, tokoh masyarakat, saya hormati, saya muliakan. Hadirin hadirat jamaah pengajian, jamaah laki, jamaah ini, bapak-bapak, ibu-ibu, saya hormati, saya muliakan pula. Rahimani wa rahimakumullah. Mudah-mudahan tiang pelunggu selalu dalam limpahan rahmat, petunjuk dan bimbingan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukurillah. Pertama-tama sedikman ya awali mulayan atau lanjutan pengajian umum, pengajian rutin tiang puluh musani ini majelis ta'lim ini. Terlebih dahulu sila yang tengiring bersyukur wujud Allah Ta'ala. Bersyukur niki adalah suatu hal yang wajib tiang puluh musani yang jalani. Barapasan ketuhanan baru niki Al-Mukarram, yaitu syukur maupun dik niki ina-ina dik yang mengurangi kerajaan, kekuasaan, kemuliaan Allah Ta'ala. Cuma perlu tiang puluh musami wikanan manik Allah Ta'ala dalam Al-Quran. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Kira mendengar niki ini. La in syakartum la azidannakum manik Allah Ta'ala. Lamun dia bersyukur ujuk nikmat sak mukbe manik Allah Ta'ala, la azidannakum, simple
la azidannakum yakrumbu. Tekican nikmat sempat, nikmat sehat, muksaluran ujug hal-hal sak solat, ya terumbu isi Allah Ta'ala. Lagu sebalik, wala in kafartum inna azabi lasyadid. Ingat. Lamun dek bersyukur, lamun dek pada bersyukur terhadap nikmat sepenuh gatimu. Ingat azab maksudnya sangat disipati. Maksud niki adalah sebagai penekanan untuk tiap pulunggu sami. Adik selalu bersyukur. Ingat untuk nikmat-nikmat sepenuh gati terkicat isi Allah Ta'ala. Lebih-lebih nikmat sehat, nikmat sempat. Ampun tiang pulunggu sami boleh hadir ilik majelis niki karena nyeleket nikmat sehat serta nikmat sempat. Sempat hadir juk niki nggih. Lamun disempat jadi nara wahai hadir niki. Lagu yang berteperingat isi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis berkaitan dengan dua macam nikmat niki, yakni nikmat sehat dan nikmat sempat. Nabi besar Rasulullah dalam sebuah hadis beliau, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faraghu. Besar Rasulullah, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Ada dua macam nikmat besar Nabi itu. Segirangan dan lupaan isi manusia, segirangan dan lalean isi manusia. Bisa dua macam nikmat segirangan lupaan isi manusia niki ialah as-sihhatu wal farahu. Nikmat sehat kanca nikmat sempat. Sewaktu sak sehat jangan lupa. Pasal sakit jangan ingat. Lemak lamu kena sehat jangan hadir di majlis taklim. Sewaktu sakit. Lagu terkican kesehatan si Allah Ta'ala, lupaan elektang sak berjanji. Sak kedua al-faraq, nikmat sempat. Sewaktu sak sibuk, ia tak ingat niki. Lamuk dek repot, lamuk dek sibuk jadi hadir, ia kebaju. Lebih-lebih hadiri setiap majlis taklim. Lalu sewaktu saat terkican molah isi Allah Ta'ala lupa. Yang pun tiang pulunggu sami niki adik fokusan dua macam nikmat niki. Soal lamun wah arak dua macam nikmat sehat serta sempat niki peluang dia gawe mensyukuri nikmat-nikmat sak lain niki lebih besar. Lamun terkican nikmat sehat, terkican nikmat sempat. Berbipun angan tiang pulunggu sami niki ya rajin ibadah lagu sakit din bau terlaksana, din maksimal. Berbipun keinginan tiang pulunggu sami kuat himmah ya gawe ibadah lagu din arak sempat niki pun din maksimal ya tegawe. Sehingga nikilah makna terkandung oleh peringatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingat elek dua macam nikmat sering lupaan si manusia, yakni nikmat sehat, nikmat sempat. Girangan darah barang niki pas anda sakit jak bercita-cita pas sehat jangan lupa arah anda barang niki anda. Pas sibuk niki atau ingat lagu pas anda sibuk niki lupa. Cari cocok pada bahasa Rasulullah. Jadi niki paling inti sumber nikmat ampun ya tahu gawe ibadah sak lain sebagai bentuk tiang pelunggu sami mensyukuri nikmat ialah sumber terkican nikmat sehat, terkican nikmat
nikmat sempat. Yang pun berbahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis. Mu nabi isit ya isin nikmat sehat, nikmat sempat niki. Nabi isit ya isin. Tentu isit ya isin hal-hal seolah ia sebagai bentuk syukur untuk Allah Ta'ala. Lagu barak bahasa Rasulullah arak 4 macam. 4 macam niki ia sak tulen nikmat dunia kan je nikmat akhirat. Ia setia isi nikmat sehat, nikmat sempat niki. Ina. Biya sak 4 macam niki bahasa Rasulullah arba'un man u'tiyahunna faqad u'tiya khairayid dunya wa ma fiha. Khairayid dunya wal akhirah. Ini bahasa Rasulullah. Arak 4 macam. Apabila tekican 4 macam niki supuk panjang Allah Ta'ala seolah-olah sampun terima satulen temparan aran nikmat dunia kan nikmat akhir. Bau setiap kira nanden niki ina bisa 4 macam niki. 4 macam nikmat selama tekicang isi Allah Ta'ala seolah-olah tiang pulung usami niki sampun terima nikmat satulen nikmat dunia kaji nikmat akhir. Biar sampai niki ada tidak kira-kira niki ina. Biar nanti niki sak memparan tulen nikmat dunia niki nabi jelo. Sak tulen nikmat dunia. Tentu ke hatu benda niki sak tulen nikmat dunia. Lagu makin niat buktian sila apakah araan elek salah sebuah 4 macam nikmat niki. Sak pertama bahasa Rasulullah 4 macam nikmat niki lamun tiang pulung usami tekican isi Allah Ta'ala seolah-olah sampun terima nikmat tulen nikmat dunia kaja akhirat. Sak pertama bahasa Rasulullah lisanun dzakirun. Sakeduan wa qalbun syakirun. Saketelun wa badanun sabirun. Sakeempat wa zaujatun mu'minatun salihatun bahasa Rasulullah. Pertama bahasa beliau lisanun dzakirun. Ladang selalu berzikir ujub Allah. Ladang sak kuat berzikir ujub Allah. Niki nikmat sangat luar biasa bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun tekican ladang niki kuat berzikir, wika maksud ladang niki? Lamun tekican ladang niki kuat berzikir ujug Allah Ta'ala tiang pulung usami niki sampun terima tulen nikmat dunia kanjeng nikmat akhir kayun dan niki yang pun sesuai barak bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sewaktu sa terdatangin isi sebuah sahabat niki datangin Rasulullah menegaskan sekaligus ngusul ujug Rasulullah. Sebuah sahabat niki Nabi isin sebuah sahabat ujug Rasulullah dalam hadis penjelasan, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inna syara'i'al islami qad kathurat alayya fababun natamassaku bihi jami'un wa qal la yazalu lisanuka ratban min dzikrillahi azza wa jal bahasa Nabi. Sebuah sahabat niki ngusul ujug Rasulullah, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inna syara'i'al islami qad kathurat alayya. Sampun debega ruan syariat Islam sak sampun pelajari, sak sampun amalan. Fababun natamassaku bihi jami'un. Mu mungkin
tiang nunas ojok pelungguh petunjuk. Apakah arak supolawang arak supolangan yang mana saklangan seni lamun ia tegal menghimpun ruan kebaikan-kebaikan selain. Nabi jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yazalu lisanuka ratban min dzikrillah azza wa jalla. Girang-girang kuat-kuat sebut berzikir ujug Allah Ta'ala. Ya watia kebaikan saklamun degawe kebaikan sabar abdi kuat dan berzikir ujug Allah menghimpun ruan kebaikan-kebaikan salain. Niki maksud bahasa Rasulullah fababun natamassaku bihi jami'un pada bahasa sebuah sahabat sang usul ujug Rasulullah. Jadi niki perlu dia barang-barang tunas ujug Allah Ta'ala adit sak tekican ladang niki kuat berzikir. Baratur tiang sabaru kayu nam niki nggih. Bele niki. Pada barak kanak-kanak sak mondok lebali jari niki nggih. Wah jari kanak. Wah Ustaz. Sampun jari kanak. Sampun Ustaz. Kayun niki kayun. Mele niki mele. Ben wasila niki pokok bau sit amalan. Adin sak ladang niki kuat berzikir ujug Allah Ta'ala. Lebih-lebih misalkan arak supuk jamaah niki beketuan ujug tiang sang dikesemel jago Ustaz sambil sak tukul-tukul pada selalu ruat baca astagfirullah sambil sak lampa-lampa pada selalu ruat yang ucap alhamdulillah niki salah supuk bentuk macam zikir. Arak supuk macam zikir den ya perlu ngeruit jelamer niki sampun bau ucapan. Sekedar sak ngeruit ladang ndek nya ngeruit jelamer niki wah bau ucapan niki. Kalimat nabi niki, kalimat zikir sak barak berembe niki, yakni kalimat la ilaha illallah. Sila niki be sila. Sambil melinggi-linggi, sambil tukul-tukul la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sampai dengerit jelamer niki. Sekedar sak ladang doang niki ngeruit wah bau ucap. Bida lamun ucapan subhanallah harus kedua-dua niki ngeruit apun bau ucapan. Ladang kaca jela. Alhamdulillah harus kedua-dua niki jelamer kanje ladang niki ngeruit ampun bau ucapan. Lagu berbeda lamun kalimatu haq. Maksud kalimatu haq niki adalah kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi niki bahasa Rasulullah ampura niki nggih ibu. Ya agak loyo bro yang nyampean niki sengken cocok jaga sak bajang loyo bro nyampean nggih. Kurang sehat niki sebenarnya agak panas suara niki lamun pelik lalu bareh batuk kan. Ampura niki lamun arah kalimat-kalimat sa Nabi keparan sa kesiliu-liu niki ampura nggih. Jadi niki sak pertama lisanun zakirun tekican ladeng sak berzikir kuat berzikir ujug Allah Ta'ala niki lah salah supuk tulen-tulen nikmat dunia kanjeng nikmat akhir. Sak kedua bahasa Rasulullah ialah wa qalbun syakirun ati sak tahu bersyukur. Ati sak tahu bersyukur niki nikmat sangat luar biasa. Lamun tahu ati niki bersyukur. Sedangkan isi bersyukur niki arak telu. Lagu maka andai kolo sak dua isi Rasulullah sebagai nikmat sak luar biasa. Isi bersyukur niki kan ada telu. Sak pertama kadu ucapan. Sak kedua kadu anggota awak. Sak ketelu ialah kadu ati. Sak muntama isi Rasulullah sebagai tulen-tulen nikmat dunia ganja akhirat
ialah qalbun syakirun. Ati sak tahu bersyukur. Berhatur tiang sabar baru ndeen tamak kalimat Nabi ucapan sak tahu bersyukur, awak sak tahu bersyukur. Sak montama isi Nabi ialah qalbun syakirun. Ati sak tahu bersyukur. Ye kembe ati sak tahu bersyukur niki sak montama isi Nabi itu. Daripada isi bersyukur sisa sak karing dua niki. Ye kembe. Soal sak paling sulit dan bersyukur niki adalah ati. Sadum niki sak paling sulit dan bersyukur adalah ati. Lamun ya terbandingan kanca ucapan, lamun ya terbandingan kanca pegawai. Sak paling sulit dan bersyukur adalah ati. Mun sadari niki ati sak paling sulit bersyukur. Lamun sak masih ngeneng-ngeneng ya makin buktian. Contohan niki. 6 bulan saya sampun liwat di kinggih arak jenis bantuan sateparan aran BLT aran niki bantuan bansos. Lamun sak tiang nyampe ja BLT bantuan langsung tunai. Arak pira niki? Arak pira sampun terima sak teben ta. Pira mau terima niki 600 lagu niki terpotong 600 niki atau langsung ndek terpotong lamun le bali jarak terpotong setengah arah terpotong sepertelu le bali niki. Jadi lamun setengah terpotong sama terima 300 ya. Terus anden sepertelu terpotong sama terima 400 niki sak mau terima sampun dan sugul lempak niki mau kepe 600 atau telu atau 400 niki. Sekedar sa begela-gela elek balik niki langsung tempuh tebin surat panggilan ke desa. Langsung tebin. Lagu tiang jadi kau ajuk desa mau telefon sekdes juga. Lamun bau je. Berbeda pemia pedasan aku ya kepe ajuk desa. Lamun bau ya tandahan ada. Salah makelek kepada desa. Alhamdulillah bau sikedah nggih. Bau sikedah. Lagu samuk terima sitian niki dek langsung tiang terima niki. Muk saluran cuk dengan sedih mau BLT niki. Ande terima BLT niki bantuan langsung tunai 600, 300, sata 400. Nabi samut ucapan alhamdulillah. Diluat sampai sugul lembak terima kepeng 600. Terima kepeng 400, terima kepeng 300. Lagu dalam hati dan dia tetap potong misalkan 400 menerima maka ya potong-potong satak. Lamun yang dipotong satak jawah 600. Syukur radon dek. Hati niki mas. Niki qalbun syakir hati sak tahu atau 600 sila mau terima niki 600 sila dengarak terpotong-potong niki mau terima 600 sama ucapan alhamdulillah. Lagu dalam hati aja masih apa beruni ande nak karing 400 nih sejuta wajari ande yang karing 400 girang anda barang niki udah naten ta girang. Alhamdulillah lamun sale girang nggih. Alhamdulillah. Lagu lamun le jamaah-jamaah sale girang kepada niki ustaz dia jali kepe lagu sale lain-lain. Sale lain girang ada baik, da banget ni sak mili-mili berobo. Niki sak beruni adalah hawa niki. Soal searah elek tiang pulunggu sami niki arah istilah nafsu arah istilah hawa. Nafsu niki sak girang suruh tiang pulunggu niki ya gawe dosa. Lamun hawa niki ndek dosa. Lagu lamun terot lalu hawa niki geri eta. Sak mai doang kemile lamun hawa. Perombok garing 400 hawa.
Terus Nabi sa termasuk hawa niki melet pentol niki hawa. Terus melet kando Nabi manok potong niki hawa niki. Lagu dende dia terot lalu niki salah sopo ampun tiang pulunggu sami lema setelah sa meninggal dunia le kubur niki salah sopo niki yang ben terang kubur niki ndek sa terot lalu hawa kemele ia penuh lalu kemele dia jadi manusia dia nak ternyata kadu lagu mele doang ampura niki masih dia kuat dia mopok kadu sikat lagu batur sak mon pedasan ponggo mesin cuci niki beliat mesin cuci kebutuhan atau kemilik lah niki hawa niki main mele de kulkas napi yang kolok di kulkas niki harap dok kolok Aceh sak sisa sekek kerana celala setolang saya kolok di kulkas metadal bae cari dengan tok lain niki lamun dengan lain niki sak mukdait sitiang niki nggih sak bedue kulkas niki sak bedagang ya sak dagang es niki sak bedue kulkas lagu mangkin setiap bali ada kulkas ini maka dibuka kulkas niki enggak nisin Aceh sayur-sayuran ragi niki isi niki sak temparan aran lamun dekayon kubur niki bagus terang lema niki dende terot lalu jarin baru hawa niki sak mun milik ialah sak mai ma dinarak sak lengek mun milik isi hawa niki anden diam pulung sami contoh niki waktu subuh as-salatu khairum minan naum unin dengan ngempuh sembahyang senoyo solahan daripada tidur masih baik sak deman berkelompong niki hawa niki lamun tiap terotan lalu hawa sak deman berkelompong niki geri ada sampai dewa jelo ya ampun ile kalimat as-salatu khairum minan naum niki nggih perlu terubah perlu dikaji niki ile kalimat an-naum dinde nabi lalu ile kalimat an-naum soal lamun tiap pedasan dalam ilmu tajwid an-naum niki termasuk matli nang para niki ara wa mati kance yak mati sak temate isi baris atas niki temparan aran matli niki kebelon dua harokat mbi kena dua harokat dengan pergerakan jari as-salatu khairum minan naum lamun nabilo lalu naum niki cocok seren lantang penedam batur salatu khairum minan naum tedam terus tedam mun baraan sembahyang niki yo solahan lekan tedam lagu seolah-olah mensuruh yang pun lamun bau jak kontena dengan ukuran 2 harokat coba sila niki atau buka nama malik niki kitab tajwid lamun matli niki 2 harokat jadi niki hawa sak mayan niki lamun temasi teman berkelompong sewaktu sak pedasan dengah dengan ngebang waktu subuh niki masih doang teman berkelompong niki adalah dindik terut lalu niki sak kedua bahasa Rasulullah qalbun syakirun hati sak tahu bersyukur. Saketelun bahasa Rasulullah 4 macam nikmat lamun tekican 4 macam nikmat niki seolah-olah tiang pulunggu sami sampun terima sak teparan tulen-tulen nikmat dunia kanca akhirat yakni badanun sabirun awak sak tahu bersabar awak sak tahu bersabar. Apakah sabar niki as-sabru fit ta'ah was-sabru 'alal musibah sabar kejauhan maksiat soal lamun diarak sifat sabar niki nggih
Dia tiap bau gawe ibadah. Dia tiap tahu joan maksiat. Dia tiap tahu hadapi ruan musibah. Lamun dia arak sifat sabar. Yang pun ulama bagi sabar niki dari telu bagian. Sak pertama as-sabru fit ta'ah. Niki kalimat sak kena niki. Lagu kelapu ada fi makin niki. Bingkanan kelapuan kalimat fi as-sabru fit ta'ah was-sabru fil ma'siyah. Keliru niki. Was-sabru fil musibah harus tekelin. Lamun tenisbatan ujug ketaatan sabru fit ta'ah. Sabar jalani ketaatan. Lamun tenisbatan ujug musibah cobaan wasabru alal musibah. Sabar atas musibah. Saya ketelu lamun tenisbatan ujug maksiat wasabru anil maksiat. Sabar jauhan maksiat. Lamun dekalapuan fi sabru fit ta'ah, sabar dalam ketaatan. Soal fi niki atin dalam. Terus yang kedua sabar fil maksiyah. Nauzubillahi min dzalik, sabar dalam maksiat. Kesurut sabar dalam maksiat. Seolah-olah sabar gawe maksiat niki. Yang pentekelin isi ulama bahasa niki. Sabru fit ta'ah, sabru alal musibah, sabru anil maksiat. Jadi niki saya ketelun lamun tekican awak sak tahu bersabar niki nikmat sangat luar biasa. Tiang pulunggu sami tahu ibadah karena arak sifat sabar. Ipuh hidup le balik lagu sabar menghadapi ipuh niki. Lampak di sila sabar. Yang pun datang le niki karena arak sifat sabar. Jadi lamun tekican sifat sabar niki saketelun adalah tulen nikmat dunia kanca nikmat akhir. Terakhir bahasa Nabi itu wa zaujatun mu'minatun sholihatun, yakni senina atau pasangan sapacu beriman kanca sak solehat. Pasangan sak solehah, pasangan sak soleh. Lagu ini kalimat hadis niki zaujah senina sak beriman, senina sak soleh. Kayun dan jari senina sebinaan sak solehah niki. Kayun dah. Lamun de kayun dah harus kesiap makin amalan telu hal niki. Bisa telu hal. Bahasan tabi'in salah sepuh ulama tabi'in niki bahasa. Lamun de jelas ruun arak lalu cuk pawon arak kesuna bawang kanduk jelas tan arak kelakuan niki. Ngucap alhamdulillah. Lamun sewaktu sak peneng penuh dan ngucap astagfirullah. Saya ketelu lamun kenyangket de arak taman juk pawon kesuna dinara sekek selang tolang. Terus bawang setelang tolang dinara minyak apa lagi? Ngucap kalimat la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Niki tetep rito isi ulama tabi'in barang niki. Lamun sewaktu utara alhamdulillah, sewaktu peneng astagfirullah, sewaktu neara la haula. Mulai ilik jelo semakinan niki mu amalan niki. Kan baru niki kayun ada jari ya sepinian sak solehah. Lamun datama ojok pawon dinara kesunen, dinara bawah, dinara sebia, dinara minyak, dendek ben kesur penyom niki. Ngucap kalimat la haula niki katanya. Lagu mana-mana arah sitengat niki nggih. Arah sitengat lamun pendak lalu sini astagfirullah. Bahasa ustaz baru lamun de arah la haula wala quwwata. Lagu habis pelai selakian. Ucap la haula wala quwwata illa billah.
Jadi niki lamun degayun jadi pasangan sak soleh atau soleh. Jadi niki 4 hal 4 macam. Rasulullah lamun tiang pulunggu sami tekican 4 macam niki seolah-olah sampun terima tulen-tulen nikmat dunia kanjeng nikmat akhir. Niki sesuai barak penunasan Nabi Daud alaihissalam. Pilih sopok penunasan Nabi Daud niki. Persis barak Nabi bahasa Rasulullah. Arak 4 macam selalu tunas sisi Nabi Daud dalam doa. Ujuk Allah Ta'ala. B sak 4 niki. Allahumma inni as'aluka arba'atan. Ya Allah bahasa Nabi Daud alaihissalam. Kajinuna sojok pelungguh 4 macam. Allahumma inni as'aluka lisanan dzakira. Ya Allah kajinuna sojok pelungguh lisanan dzakira. Ladeng selalu berzikir ujug Allah. Sak kedua sak muntunasan isi Nabi Daud wa qalban syakira. Ate sak tahu sak ketelun wa badanan sabira. Awak sak tahu bersabar. Sak terakhir sak keempat wa zaujatan tu'inuni fi dunyaya wa akhirati. Senine pasangan tu'inuni sak tahu bantu elek urusan dunia kanca urusan akhirat. Dia sak kepeng aduang milik lamuk telah sembahyang subuh jam duluran ke. Bukan bagus kemasukan dia. Isa muntuna sisi Nabi Daud zaujatan tu'inuni fi dunyaya wa akhirati. yakni pasangan senina sak bau tolong ke elek urusan dunia kerja urusan akhirat. Memangkin niki sila yat warisi doa Nabi Daud alaihi salam. 4 hal niki selalu tuna sisi beliau. Apa lagi salah niki? Allahumma inni as'aluka lisanan dzakira wa qalban syakira wa badanan sabira wa zaujatan tu'inuni fi dunyaya wa akhirati. Di kapal Ustaz lalu bukan di YouTube insyaallah. Lagu sekirat mungkin niki dia tahu ucapan kalimat-kalimat Arab niki bau nisi kalimat sasa. Allahumma inni as'aluka lisanan dzakira. Ya Allah kajinuna sojo pelungguh kica negama ladeng sak kuat bersih wa qalban syakira hati sak tahu bersyukur wa badanan sabira awak sak tahu bersabar wa zaujatan tu'inuni fi dunyaya wa akhirati senina atau pasangan sak bau tolong ke urusan dunia kerja urusan akhirat. Insyaallah niki warisi niki setelah selesai sembahyang 5 waktu niki sila tiba-tiba dia isi bahasa sasak bisa niki jamak-jamak soal Allah Ta'ala niki bersifat innallaha sami'un basir. Allah Ta'ala niki maha melihat maha mendengar. Yang penting hati niki tulus lunas untuk Allah. Hadirin sami jamaah rahimanallahu mukarram, bahasa masalah sembahyang bahasa masalah sembahyang. Lagu sang kita bawa ya pilo lalu nggih. Sekitar 4-5 menit niki lah sebagai perupuk. Mungkin saya bahas niki masalah sembahyang girangan terjadi niki nggih, segera terjadi. Namun masalah syarat-syarat niki insyaallah ya. Insyaallah syarat niki wudu, syarat niki harus disuci awak, suci tahu ada sembahyang, niki insyaallah niki sampun pelungguh niki kuasai. Lagu arak le sebagian rukun-rukun sembahyang saking nikmat terbaca niki muk keliru. Ya, saking nikmat terbaca niki keliru. Sambil niki rukun sembahyang saking nikmat niki keliru. Rukun sembahyang yakni
takbiratul ihram, ya. Mengucap takbiratul ihram. Biaran takbiratul ihram sajari buka sembahyang. Takbir niki artin ngucap Allahu Akbar. Ihram niki artin sak ngaraman. Sak ngaraman niki artin ihram. Ucap Allahu Akbar sak ngaraman. Ikembia pun teparan pembuka sembahyang. Teparan takbiratul ihram. Takbir sak ngaraman niki. Soal setelah Allahu Akbar Nabi sak kanggu sebelum niki jari haram. Sebab penampun tebaran takbiratul ihram. Soal sewaktu sak ucap Allahu Akbar Nabi sak kanggu balasan contoh ngelur ngenam niki jari haram. Kemudian sak paling perlu dibahas niki masalah syarat-syarat sah takbiratul ihram. Soal takbiratul ihram niki adalah rukun DN sunat. Niki hukum wajib niki adalah rukun sembahyang. Syarat niki arak 16 syarat sah ngucap takbiratul ihram. Takbir sak jari buka sembahyang. Biya sak pertama wa alla yamudda hamzatal jalalah. Dindik pebelok hamzah searah elek kalimat Allah. Dindik pebelok hamzah elek kalimat Allah. Niki syarat niki. Contoh belo niki. Sedangkan niki syarat niki. Din kanggo pebelok hamzah elek kalimat Allah. Fala yasihhu akbar. Nabi sini. Lam tasihha takbiratuhu. Lamun sampai pebelok hamzah elek kalimat Allah, lam tasihha takbiratuhu. Din sah takbiratul ihram. Lamun din sah takbiratul ihram mau lanjut sembahyang tentu din sah sembahyang. Niki syarat dinding pebelok hamzah elek kalimat Allah. Ringan-ringan bersilap Allah Akbar. Allah kan beda. Dikini bawah. Kedua wa adamu maddi ba'i akbar. Dindik pebelok ba elek kalimat akbar. Allahu Akbar. Kisah apa? Dindik kena Allahu Akbar. Niki pas ngabang niki tengkirang dekat niki. Akbar. Niki wasalah makna niki. Lamun akbar niki artin gendang belik niki artin. Lamun pembelok bak searah elek akbar. Sudah sering. Aniki perlu tapik deh elek pembelok bak elek akbar. Kemudian saketelun wa alla yushaddidal ba'a. Dendek tasdidan huruf ba nilai akbar. Niki sak girang niki soal niki. Dek tuah ya sengaja, dek sengaja niki pembelok ba, dek sengaja niki pembelok alif, dek kalimat Allah. Dek sengaja niki ya gebuk ba. Lagu isi ndet putih perhatian jadi sak telu ni kita gawe. Sak ketelu ni ialah dendek sepedu. Wikan ada sepedu? Dendek gebuk tasdid. Dendek gebuk huruf ba ele akbar. Jadi praktek niki Allahu Akbar.
akbar. Kan men gebuk niki. Den bau tegebuk huruf langsung Allahu akbar. Akbar. Jadi kena Allahu akbar. Kemudian selanjut wa alla yazida wawan sakinatan au mutaharrikatan bainal kalimataini. Dende rombok wau mati atau wau irob ele selak-selak dua kalimat. Dua kalimat yakni Allah kaca akbar. Dende kolok wau irob atau wau mati. Be contoh wau irob Allahu akbar. Sadar ya kan? Allahu akbar. Arah wau niki. Sedangkan nilai kalimat Allah kan akbar iki. Dinara wa. Dinde kolo wau irob atau wau mati ele selak-selak Allah kan akbar. Jadi lamun kolo wau irob Allahu akbar. Lamun mati Allahu akbar. Bilu. Girang niki kan? Girang dengan kisah. Oh, mirip. Wa alla yazida wawan qabla al-jalalah. Dende rombok wau sendeman huruf Allah. Wallahu akbar. Niki yang salah den arah niki. Wa alla yaqifa baina kalimatai takbir. Waqfatan tawilatan wala qasiratan. Dende mentelah ele antara kalimat Allah ojog akbar. Apakah mentelah niki semendak atau ngonet? Allah akbar. Niki dia sebenarnya niki adalah langsung Allah akbar. Ampun lagi kitab simpan cinggih. Namun ragu-ragu sila buka kitab. Akbaran aram kitab mulah beli. Kemudian wa ayyusmi'a nafsahu jami'a hurufiha. Aden bau isin tengah niki mesa niki kalapu huruf ele Allahu akbar. Aden bau isin tengah kalapu huruf ele lafaz Allahu akbar. Jelas sikit. Seni juga engkan nggih. Salah lengkan itu dia. Lanjutan iki ampun kita. Sampun jam lebih sejam niki. Mancil datang Bali mungkin ya renungan. Mungkin sekedar niki nggih sebagai bahan kajian dan pengajian di majelis taklim niki. Mudah-mudahan terberkahi insyaallah taala. Mudah-mudahan teridhai insyaallah taala. Amin ya rabbal alamin. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sila kita bareng-bareng. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana. Allahumma ighfir lana dhunubana. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Wa limashayikhina wa mashayikhina wa liman lahu huququn alaina. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.